Уе зӕр хорз, национ телеуынынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Комкоммӕ ныхас Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Бирӕтӕм ӕрбацыдысты куыд сӕхи, афтӕ ӕхсӕнадон фарстаты фӕдыл. Республикӕйы ӕвзарынц хуыздӕр ахуыргӕнӕджы сӕйраг домӕн ӕркасты Ирыстоны историйы дӕнцӕгтыл ӕнцайын. Уӕлахиздзау ӕмӕ призерты нӕмттӕ кӕд сбӕрӕг уыдзысты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Фӕткмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕу Гӕдиаты Цомахъы уынгӕй доны станцӕйы онг сног кӕндзысты трамвайты цыд. Ныртӕккӕ специалисттӕ цалцӕг кӕнынц рельсытӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ кӕд фӕуыдзысты, уый базыдтам. Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Регионы разамонӕгмӕ алыхуызон фарстатимӕ ӕрбацыд 12 адӕймаджы. Бирӕтӕ баст уыдысты куыд сӕхи, афтӕ ӕхсӕнадон хъуыддӕгтимӕ. Фембӕлд архайдтой профилон министртӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Горӕтгӕрон районы Ирыхъӕуы цӕрӕг Уалыты Тамара Сергей Меняйломӕ фӕсидт, цӕмӕй хъӕуы Фидель Кастройы номыл уынг сцалцӕг кӕной. Дзуапп райста сентябрьмӕ фӕндаджы хаймӕ кӕй базилдзысты, уый. Дур-Дуры цӕрӕг Байаты Каринӕйы курдиат та уыд хъӕуы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон саразыны фӕдыл. Ныртӕккӕйы бӕстыхай ис заууат уавӕры. Районы сӕргълӕууӕг Цагъаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй комплексное развитие сельских территорий, зӕгъгӕ, паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц 130 бынатимӕ рӕвдауӕндон саразын. Куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта объект 2025 азы фыццӕгӕм сентябры эксплуатацийы раттын. Курдиӕттӕ баст уыдысты сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ саразын ӕмӕ фӕндӕгты уавӕримӕ. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта алы курдиатмӕ дӕр ӕркӕсын ӕмӕ баххӕст кӕнын. Сергей Меняйло фембӕлд «Газпром» межрегионгазы генералон директоры хӕдивӕг Юрий Пахомовскиимӕ. Ӕмбырды ма архайдта куыстуаты генералон директор Козаты Алан. Ӕрдзырдтой республикӕйы пайдагӕнджытӕ фидыны фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уыимӕ хъармдӕттӕг куыстуӕттӕ цы хӕстӕ дарынц, уыдоныл. Бӕрнон кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕ бӕрц фӕкъаддӕр. Уымӕй уӕлдай ацы азӕй фӕстӕмӕ фиддонтӕ фыст цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны хъармдӕттӕг иумӕйаг операторы уылты. Хицӕн ныхас цыд туристон-рекреацион комплекс Мамысоны газӕй ифтонгадыл. Ныридӕгӕн бынат аразынц газы хӕтӕлтӕ. Се руаджы газӕй сифтонг кӕндзысты канд курорт нӕ, фӕлӕ цалдӕр хъӕуы дӕр. Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Владимир Надыктайӕн уыд кусӕг фембӕлд. Ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн ацы аз радих кодтой 15 миллиард сомы. Уыдонӕй сараздзысты социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, коммуналон ӕмӕ фӕндаггон къабазы модернизаци. Уыимӕ ма базилдзысты ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Беслӕны генералон планы мадзӕлттӕм. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты цӕуы районы поликлиникӕйы ӕмӕ БМК фӕсивӕды галуаны рацарӕзт. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы дарддӕр куыстытӕ цӕудзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ, спорт, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объекттӕ. Урокы темӕ сывӕллӕттӕн раст бамбарын кӕнын, уыимӕ сабиты сцымыдис кӕнын. Ахуырдзаутимӕ куысты бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ ис. Цӕгат Ирыстоны историйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг ӕркаст ныр дыккӕгӕм бон цӕуы Дзӕуджыхъӕуы 37 скъолайы. Ахуырады къабазы кусджытӕ уроктӕ куыд амонынц, уымӕн бынаты аргъ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн конкурсы раздӕр сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ ахуырады къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты минӕвӕрттӕ. Сӕйраг домӕн ахуыртӕм бахӕссын Ирыстоны историйӕ цаутӕ. Уӕвгӕ гом урокы темӕ ахуыргӕнӕг ӕвзары йӕхӕдӕг. Зӕгъӕм, 39 скъолайы минӕвар Цопанаты Иринӕ сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта адӕмы райрӕзты къӕпхӕнтӕ фӕлварӕнты агъоммӕ. Уыимӕ сыл микроорганизмтӕ куыд сахадыдтой, уый. Емынӕ, дзуары низ, тиф, ахӕм ӕндӕр рынты аххосӕй фӕмард бирӕ адӕм. Урокы кӕрон жюри уӕнгтӕ фӕрстытӕ дӕттынц педагогтӕм. Финалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм конкурсты руаджы бӕрзонддӕр кӕны дӕсныйады кад. Это мой второй конкурс. Первый конкурс это учитель. Ацы конкурс дыккаг у, кӕм архайдтон, уыдоны хсӕн. 2000 фыццӕгӕм азы уыдтӕн афӕдзы ахуыргӕнӕг ӕркасты архайӕг. Уым рацыдтӕн ӕрдӕгфиналмӕ. Ныр дӕр мӕ бафӕндыд ноджы иу хатт мӕ тыхтӕ равдисын. Мӕ урокы равдыстон алы къабӕзтӕй зонындзинӕдтӕ. Истори арӕх равзарынц фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн дӕр мӕ фӕндыд ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ радзурын. Фыццаг туры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ финалмӕ рахызтысты 14 адӕймаджы. Уый районты 35 архайӕгӕй. Дыууӕ туры баллтӕ баиу кӕндзысты. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты нӕмттӕ сбӕрӕг уыдзысты абон. Конкурсы снысан кодтой нӕ республикӕйы автономийы 100 азы бонмӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсмӕ ацы аз бахастой ногдзинӕдтӕ. В этом году на конкурсах мы решили... Ацы аз конкурсы бафӕлвӕрдтам электронон хуызы хъӕлӕс кӕныны системӕйӕ спайда кӕнын. У фӕлварӕны хуызы. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, иннӕ ӕркасты дӕр ахӕм системӕмӕ кӕй рахиздзыстӕм. Мадзал зынгӕ рогдӕр кӕны хъӕлӕстӕ нымайыны процедурӕ. Ис нӕм ацы конкурсӕн сӕрмагонд уӕлӕфтуан дӕр, алы архайӕгӕн дӕр дзы ис хицӕн сыф ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Это очень важный конкурс. Мы формируем Ацы конкурс у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ дзы нӕ сывӕллӕттӕ дӕр архайынц. Ӕркасты руаджы сӕ ахуыр кӕнӕм патриотизмыл. Уый ныртӕккӕйы рӕстӕджы ахсджиаг у. Хъӕугӕ амындзинӕдтӕ раттын ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ фембӕлд Олимпаг хъӕзтыты чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер Гуӕцӕлты Хадзымурат. Зындгонд спортсмен фӕсивӕдӕн радзырдта, аходӕн ахсджиаг цӕмӕ у, цы пайда хӕссы, уый тыххӕй, цавӕр хъӕугӕ витаминтӕ ӕххӕст кӕны адӕймаджы. Фембӕлдмӕ фӕсивӕд ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цы хъуыддӕгтӕ сӕ цымыдис кодта, уыдонӕй бафарстой сӕ уазӕджы. «Завтрак со звездой» у республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрис. Аразы йӕ Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинат. Сувӕллон мӕнкъӕйӕй алчидӕр чидӕриддӕр ес информаци, уой есуй хабар, ма хуӕрдӕкай уой гъӕуама зононцӕ, чи зӕран ӕрхӕссӕй, чи пайда, ма ин мӕнкъӕйӕй ку дзорай, куд хуӕздӕр ӕй, куд хуӕздӕр даргӕй дӕхе, куд чи хуӕргӕй, чи ба нӕй, уой хуӕздӕр лӕдӕрунцӕ. Ма мах ба куд хестӕртӕ махбӕл не нгӕс нӕмӕ дарунцӕ, ӕнгъӕлмӕ нӕмӕ кӕсунцӕ, ма син гъӕуама хечи гъуддӕгтӕбӕл дзорӕн, цӕмӕй исони бони дзӕбӕх федар уонцӕ, хъаурӕгин, зундгин, уой туххӕй дзӕбӕх ку хуӕронцӕ, уӕд ахур дӕр хуӕздӕр кӕндзӕнцӕ, сагъӕс дӕр хуӕздӕр кӕндзӕнцӕ. Акции носят очень важный характер для системы образования, для, в первую очередь, детей, потому что они видят живые легенды, живых спортсменов, которые прославили нашу маленькую Северную Осетию. Можно было видеть, когда дети сидели за столом, у них у всех горели глаза. Все хотели задать вопросы, и вопросы самые разные были. И видно было, что дети их не готовили, а задавали от себя. Дзӕуджыхъӕу бавнӕлдтой рельсытӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Къостайы проспекты Гӕдиаты Цомахъы уынгӕй Доны станцӕйы онг. Ацы маршрутыл трамвай нӕ цӕуы фароны августӕй нырмӕ. Рельсытӕ рельсыты хсӕн хӕйттӕ кӕрдӕджы бын фесты, баивинаг сты бынлӕууӕнтӕ ӕмӕ механизмтӕ. Куыстытӕ райдыдтой къуыри размӕ. Фӕндаджы уӕлцъар сӕмраст кӕндзысты ацы бонты. Электрон тыхы телтимӕ баст хъуыддӕгтӕн та бахъӕудзӕн фылдӕр рӕстӕг. Ныртӕккӕ бынаты кусы хсӕз специалист ӕмӕ техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Служба пути у нас вообще практически без перерыва работает, потому что, ну, Ситуация такая, что ну, все выходит из строя, это все очень дорогостоящее. Поэтому все, что в наших силах, мы постоянно работаем. В день по 5 раз их вызывают с одного участка в другой. Цӕгат Ирыстоны раздӕры президент ӕмӕ Федерацийы Советы уӕнг, политикон наукӕты доктор, монографитӕ ӕмӕ бирӕ публикациты автор. Дзасохты Алыксандр абон бӕрӕг кӕны йӕ 90 азы юбилей. Йӕ бӕстӕйы политикӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕссӕг. Абон дӕр ӕнтыстджынӕй кӕны ӕхсӕнадон куыст. Йӕ фӕллойадон фӕндӕгтӕ ӕмӕ царды тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Дунейы аренӕйы бӕстӕйы паддзахадон интерестӕ хъахъхъӕнын, дипломати ӕмӕ ӕддагон политикӕйӕн Дзасохты Алыксандр снывонд кодта йӕ царды фылдӕр хай. Ази ӕмӕ Африкӕйы бӕстӕтимӕ ӕмархайды Советон комитеты фыццаг секретарь, фӕстӕдӕр Советон Цӕдисы ӕххӕстбарджын минӕвар Сирийы. Официалон ӕмӕ кусӕг хӕслӕвӕрдтимӕ Дзасохты Алыксандр бабӕрӕг кодта 73 бӕстӕйы. Советон Цӕдисы Коммунистон партийы Центрон комитеты секретарь, Ирыстонӕй рацӕуӕг, ацы къабазы равдыста стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ раздӕры ӕмкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дзассохы-фыртӕн абон дӕр ма политикӕйы ис стыр ахадындзинад. Он был политик высокого полета. Ну, вы представляете, человек, который учился у Громыко, работал с ним, который долгие годы работал за границей, он и по сей день сегодня имеет влияние политическое в России. Он занимается определенным ответвлением в ЮНЕСКО. С его приходом наш государственный университет вступил в ЮНЕСКО. И вот сегодня СОГУ, они члены ЮНЕСКО. Ирыстонмӕ ссӕугӕйӕ Дзасохты Алыксандр архайдта мидӕггаг политикӕйы. 88 азы йӕ равзӕрстой Советон Цӕдисы Коммунистон партийы Цӕгат Ирыстойнаг комитеты фыццаг секретарӕй. 10 азы фӕстӕ та сси Цӕгат Ирыстоны президент, советон ӕмӕ уӕрӕсейаг политикӕйы патриарх, афтӕ йӕ хонынц, бирӕ азты йемӕ чи бакуыста, уыдон. Нӕ республикӕйы ӕмӕ бӕстӕйы зын рӕстӕджытӕн уыд ӕвдисӕн. Пришлось его работа и на развале Советского Союза, и самое главное, тяжелейшие годы, которые мы перенесли все, это 90-е годы, когда экономика разваливалась, предприятия, промышленность, все стоит. Вот. Тяжелейшая обстановка, и надо было, нам с ним надо было работать день и ночь. То, что мы и делали. Однозначно могу сказать, работали мы с ним по 16 часов, вот, дабы что-то как-то вытащить в республику, как-то помочь людям. Конец 90-х, что это такое? Вторая чеченская. Причем не самая успешная вещь. И ведь тогда к представителям коммунистической партии тогдашнее руководство России в лице хотя бы того же Бориса Николаевича Ельцина, ну, не очень благоволило. И, скажем, если бы, я так считаю, что возвращение Александра Сергеевича на Северный Кавказ, это связано и вот с этой частью международно-политической обстановки. Бӕстӕмӕ уарзондзинады дӕнцӕг йӕ райгуырӕн Ирыстонӕн хуыздӕр цардыл ӕппынӕдзух архайдта. Йӕ райрӕзт ын нымадта йе стырдӕр ӕнтыстдзинадыл. Дзасохты Алыксандр рагӕй дзырдта туризмы гӕнӕнтыл, куыд регионы экономикӕйы бындур, афтӕ. Къабазмӕ стыр ӕргом раздахын кӕй хъӕуы, уый амыдта. Александру Сергеевичу принадлежит идея от логистического устройства Осетии, две перевальные дороги, возврат Владикавказу столицы, культурной столицы Северного Кавказа, фестивали. Не фестиваль вот в плане карнавал какой-то, а кинофестивали, поэтические фестивали, театральные. То есть, ну, нам надо же было выходить уже из этой позиции лихих 90-х, когда ты ощущаешь позицию человека большого государственного масштаба, и который может это продемонстрировать вот на нашей маленькой территории, это кроме уважения и восхищения ничего не вызывало. Абон Дзасохты Алыксандрыл сӕххӕст 90 азы. Ныртӕккӕ дӕр ма йӕ къухы ӕфты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Хӕрзӕрӕджы райста Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады дипломатон академийы кадджын докторы ном. Ахуыргӕндты совет ахӕм уынаффӕ рахаста Дзасохы фырт Уӕрӕсейы паддзахадон интерестӕ хъахъхъӕнынадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны зынгхуыссынгӕнджытӕ архайдтой профессия сильных эстафетӕйы. Снысан ӕй кодтой зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕныны службӕйы 375 азы бонӕн. Цӕгат Кавказы авд регионы ирвӕзынгӕнджытӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой мадзалы. Алы субъект дӕр йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы уӕвгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны номӕй акцийы архайдтой Дреты Будулай ӕмӕ Засеты Давид. Ахӕм ерысты фыццаг хатт нӕ архайдтой. Сӕ бынатӕй фезмӕлын кодтой 18 ӕмӕ 22 тоннӕйы чи ласы, ахӕм хӕдтулгӕтӕ. Хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕппынӕдзух спорты архайды фӕрцы бафтыд дӕсныты къухы ахӕм ӕнтыстдзинад. Ме мбал мын фондз азы размӕ равдыста мын ацы челлендж. Ме акодтам ирӕд. Мӕ нӕ начальник части нын загъта, ногӕй дам ӕй скӕнын хъӕуы. Мӕ апробӕ кодтам, мӕ та ногӕй рауади. Особых тренировок не было. Это для нас просто было вызов друг другу. Вот, вот я так скажу, да, с моим товарищем. Человек – народное достояние России, но как чищи иунӕг ахӕм артист Цӕгат Кавказы. Уататы Бимболаты кадӕн национ музейы ацыд равдыст. Нывтӕ, къамтӕ, кинонывтӕ ӕмӕ равдыстытӕ зындгонд актеримӕ. Кадджын мадзал байгом кодта хор Алани дирижер Дзанайты Ольгӕйы разамындӕй. Йӕ ном ӕнустӕм фыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы культурӕйы историйы. Фӕндзай театралон сурӕттӕ ӕмӕ кинонывӕй фылдӕр. Уататы Бимболат аивадуарзджытӕн балӕвар кодта ирд хъайтарты Данко, паддзах Лир, паддзах Эдил ӕмӕ ӕндӕрты. Равдыстӕн аргъ скӕнӕн уыдзӕн 15 апрелы онг. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон аивады историйы. Уататы Бибо у махӕн ирон адӕмӕн нӕ куырыхондӕр адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны ном бӕстыл айхъуысын кодта йӕ аивадӕй, йӕ тӕмӕнкалгӕ курдиатӕй. Апрелы боныхъӕд уыдзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ацы мӕй уӕлдӕфы рӕстӕмбис температурӕ хӕсдзӕн 12-18 градусы хъарм, кӕцыдӕр бонты схиздзӕн 25 градусы онг. Ӕхсӕвыгон термометр амондзӕн 2-8 градусы. Куыд ӕмбӕл, афтӕ уыдзӕн мӕйы рӕстӕмбис бӕрц къӕвдатӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр ӕртӕ боны Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн асӕст. Боныгон уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 31 градусы хъарм. Ӕхсӕвыгон температурӕ ӕрхаудзӕн 6-11 градусы онг. Ранӕй-рӕтты уардзӕн къӕвда. По нашим данным, самый холодный был апрель. Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕм ис, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕппӕты уазалдӕр апрель уыд 1965 азы. Уӕд температурӕйы рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн мӕйы дӕргъы уыд 5 градусы хъарм. 1985 азы та апрель уыд ӕппӕты хъармдӕр. Уӕд температурӕйы рӕстӕмбис бӕрц уыд 14 градусы хъарм. Ацы аз апрелы температурӕ уыдзӕн 8-9 градусы хъарм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.